Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan Dagiti Ulila. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dakayo a dua, Ana ken Rocky, ita ta awanen ni papayo. Awanen ti pangsueldok kadagiti katulong. Dakayon a dua ti aglinis ken aglaba ditoy balay. Sursuruenyo met ti agluto, hmm? Kasano ti panagadalmi, tita? Saan kadi a dandanin ti bakasion? Mabalin a saankayon a mapan idiay pagadalan. Inton umay a panagseserrek, sakayto ageskuela, ha? Apay ngay, tita? Kayatko ti mapan idiay pagadalan. Awan ngaruden ti aramatenyo, ta awan metten ni papayo. Apay ngamin a naaksidente ni papa? Awan la ngaruden ni mama. Awan pay ni papa. Wen ngarud, manong. Kasano ta pay itan? Isu ngarud a pagawidek dagiti katulong. Ania ngay ti pangsueldok kadakuada? Alangan a ti sapul amin ti grocery nga imatonak ti paggapuan amin a kanen ken pangsueldok iti katulong. Ania metten ti kastoy, manong? Balayta ngem katulongta met. Ha? Apay a naibagam a katulongta? Babaonennata met ni Tita Jacinta. Apay ngamin nga inasawa ni Papa ni Tita Jacinta idi natay daydi Mama? Hmm? Diak man ammo ken ni Papa. Insangpetna met ditoy balay ni Tita Jacinta. Diak kayat ni Tita Jacinta. Naunget ngamin. Nalaing pay nga agkuddot. Mangmangan sa met idiay ruar. Ta ibagana nga aglutota iti kanenta. Ngem di met mangan ditoy. Isu nga uray noodles laeng ti ilutota. Awan bibiangna. Naumaakon iti itlog ken noodles, manong. Isu laeng met ti gatgatangen ni Tita Jacinta. Apay nga addakayo ditoy arubayan, ubbing? Ur-urayenmi ni Tita, Nana. Naibus ngamin ti itlog ken noodles a ginatangna. Awan ilutomi. Ania? Itlog ken noodles ti gatgatangenna para kadakayo? Wen, Nana. Ngem saan met a mangmangan idiay balay. No saan a mangmangan dita balayyo, kaawatan nga iti restaurant a mangmangan. Siguro a, Nana. Sa pay naglaing nga agunget. Agkuddot pay no adda dina kayat. Amangan no rabiinton a sumangpet. Ala, umaykayon ditoy balay ta adda inlutok a dinengdeng. Kayatyo kadi ti dinengdeng? Ha? Mangankami dita balayyo, Nana? Uy, Ana, kababain a mangmanganta ketdin iti balay ti sabali. Mabisinak, Manong. Diak ngaminen kayat diay noodles. Saankayon nga aginnarasaas dita. Umaykayo ketdin. Apay, diyo kayat ti lutok? Nagimas met gayam ti dinengdeng a bukel a nalaokan iti bulong marunggay, Nana. Ay, kaasikayo met nga ubbing. Masdaawak ken ni Manang Jacinta, ta imutannakayo, ket adda met imbati ti amayo a negosiona. Imbagak dayta kenkuana, ngem kinuddotnak, Nana. Saan a nainkalintegan dayta nga aramidna. Awan kadi ti kabagianyo ditoy? Saanmi nga ammo, Nana. Ti kuna idi ni Papa ket adda kano idiay Mindanao ti kabagianda ken ni Mama. Kasta gayam. Saan ngarud a ditoy ti sigud a lugarda. Isu nga awan kabagianyo ditoy. No adda la koma ammomi a kabagianmi, panawanmi ni Tita Jacinta. Mapankami iti balay ti kabagianmi, Nana. Kasanon ti balay ken groceryyo? Alangan met a kukua ni Manang Jacinta. Imbag ta nagkitata, Manang Jacinta. Ne, kanayonta met nga agkitkita. Saan laeng nga ita. Saan a gapu ta makibiangak. Ngem kakaasi dagiti ubbing. Apay koma a kakaasida a kunam? Madlaw a mabisinda la unay. Pinakanko ida ditoy balay idi malem. Awanka ngamin, ket awan kanon ti ilutoda. Ania? Naibus kadin ti ginulpik nga abastoda? Nanggulpika iti noodles ken itlog? Madi met a no kanayon a noodles ken itlog laeng, Manang. Apay, dakes kadi ti noodles ken itlog? No isu a kanayon, maumada met, Manang Jacinta. Agyamanda pay ketdi, a, ta igatangak pay ida. Umaykayo man dakayo a dua. Ha? Apay kadi, tita? Didakam koma keddelen. Anay! Sika met. Dayta ti maganabyo. Apay kadi, tita? Ania ti basolmi? Apay a napankayo nangan dita balay ni Adela, ha? Ania ti imbagbagayo idiay, ha? Imbagami laeng met a naibus ti noodles ken itlog a ginatangmo a sidsidaenmi, ta mangmanganka idiay restaurant. Apay nga imbagayo a mangmanganak iti restaurant? Sinalbagkayo! Dakes kano ti aglastog, tita. Imbagami laeng met ti pudno. Imbagak aya a sumungbatka, ah! Ha? Ay, kunada! Nagsakit! Apay a nakamisuotka a bigbigat? Malas kano dayta nakamisuot no awan pay buena mano. Masuronak kadagiti ubbing nga annak daydi asawak. Masdaawak ngamin, a, no apay a sika ti mangas-asikaso kadakuada. Balayda ti paggigiananmi. Kukua ni papada daytoy grocery. Ngem awanen diay amada, ta natay ket ngarud. Itedmo ida kadagiti kakabagianda. Sigud a taga-Mindanaoda. Awan ti kabagianda ditoy. Dika pay la ket ited ida iti DSWD. Amangan no alaenda ti grocery no itedko dagiti ubbing. Sabagay, ken ti dakkel a balay. Sayang nga agpayso no saan nga iti podermo ti pagyananda. Saanka met ngamin a legal nga asawa ti amada. Kasano? Agkallaysakami koman, ngem naaksidente. Isu a sika lattan ti agparang a guardianda tapno agyanka latta iti balayda. Umayakto met idiay inton madanon ti aldaw. Nagadu met toy labaanta a lupot, Manong. Nasakit ti imak. Uray siak ngarud. Nasakiten ti imak. Nagdakkel met ngamin ti ules ni tita. Pati dagitoy kurtina, naglalawada. Adda koma sabali a papananta, Manong. Diak maanusan ditoy. Pumanawtan ditoy. Ngem balayta met daytoy, ading. Ni kadi Tita Jacinta ti agyan ditoy? Balayta, ngem katulongta met. Saanta a katulong. Ti katulong ket agsueldo. Ngem data, awan sueldota. Pumanawtan, Manong. Ha? Papananta ngay? No sumangpet ni tita ket dita pay nalabaan amin dagitoy, kuddotennata manen. Saankayo a rumrummuar, Mama. Irikepko ti gate. Nagawid ngamin diay katulong a kaduayo ta masakit ti inana. Apay a masakit? Apay nga irikepmo ti gate? Amangan no mayaw-awankayo no rummuarkayo iti gate, Mama. Amangan pay la ket no maatalankayo iti aglabas a lugan. Ipupoknak kadi? Saan, Mama. Rummuartanto a dua. Wenno, inton adda kaduayo. Apay a masapul nga adda kadua? Saanak met nga agpaawit. Saan nga iti dayta, Mama. Amangan ngamin no umadayokayo. Marigatanak a mangsapul kadakayo no kaskasano. Apay ngamin a sapulennak? Baketakon, ammok ti ar-aramidek. Kasla idi, napankayo idiay kabangibang a purok. Imbag ta am-ammonak diay nakakita kenka ket inyawagna kaniak. Innak la agpallailang met. Basta saankayo a rummuar, ta amangan no maatalankayo iti lugan. Ala, ta agtrabahoak pay, Mama. Padasek man nga ilukat ti gate. Adda bati ni Flora a tulbek iti lamisaan. Nalukatan. Makapasiarak met laengen. Saan ket a nakakulong a kanayon ditoy balay. Ay, ne, adda sumungad a jeep. Paraek ta agluganak. Para! Para! Ay, ta lumuganak! Kitaem kadi daytoy bodega, Manong. Nagadu a karton, plastik, bote, ken ania pay dagitoy? Ha? Nakitak diay kaadalak a naglako iti kakastoy. Adda pay landok ditoy. Malako kadi dagitoy, Manong? Wen a. Saanta met a maawit dagitoy. Ay, mapanta iti aggatgatang, ta ibagata nga adu ditoy. Kayatda ngata nga umay ibunang? Adda luganda a para ala iti gatangenda. Hala, intan idiay junk shop. Intan ngarud, Manong. Adu met dagitoy. Nabayag siguro a naurnong dagitoy. Agdussaak met ti tattaon. Dumsaak metten. Ay, magnaak dita igid. Kuray man. Ania ngata aya dagitoy babassit a babbalay? Basaek man ti nakasurat. Cemetery. Cemetery. Adda medyo dakkel idiay a kalapaw. Ay, idiayak man a mapan aglinong. Kasla makatudtudo met ngamin. Ay, nagpintas metten daytoy bassit a balay. Naaladan iti landok. Ngem adda met mabalin a pagunegan. Tiles ti suelo ken didingna. Pati ti kasla lamisaan, tiles met. Ay, umunegak man, ta ditaak man nga agtugaw. Ay, mabisinak pay ketdin. Awan met makan ditoy napintas a bassit a balay. Nagdakkel met ti bayad ti inlakota, Manong. Wen ngarud, ading, addan kuartata. Saantan nga agawid idiay balay. Diak kayat ni Tita Jacinta. Ha? Papananta ngay? Inta idiay musolio da Papa ken Mama. Adda linong idiay, ken adda pay pagtugawan idiay. Mapanta idiay kamposanto? Sabagay, saantan a... Ay. Sige, mapanta pay ngarud gumatang iti kanenta. Sige, Manong. Inta gumatang idiay restaurant. Makaramanta met laengen iti sabali a makan. Dinengdeng ken karne ti kayatko. Apay a nakalukat ti gate? Ah! Nakabitin ti tulbek iti kandado. Ay, masapul nga awagak ni Pulis Armand. Hello, Armand. Mapukpukaw ni Mama. Pangaasim man ta tulongannak. Ania nga oras a nagpukaw? Saanko nga ammo no ania nga oras. Ngem itay bigat, inkandadok ti gate. Awan kadi ti kaduana dita balayyo? Nagawid ngamin ti katulong. Kinasaritak ni Mama a saan a rumrumuar, ngem rimmuar latta met. O sige. Ta ibagak kadagiti kakaduak ta agsawarkami. Ala man ngarud, friend. Ay, imbatik ti tulbek. Nakitana siguro. Isu a linungkatanna ti gate. Awan met dagiti agkabsat. O di nasayaat no awanda, tapno duata laeng ditoy. Amangan no adda mangsapul kadagiti ubbing kaniak. Di ibagam a napanka idiay grocery, ket idi sumangpetka, awandan. Sabagay, saanko met ida a kapkapin-ano. Ngem no adda mangsapul kadakuada, kasanoakon? Nalaka laeng a rasonan dayta. Awan sa metten ti papartidosda a kunam. Awan, ngem dayta kaarruba ti aginlalaing. Isakitna ida. Kitaem, Manong. Adda nakaidda a baket iti uneg ti musolio. Asino ngata dayta a baket? Kabagian ngata da Papa? Saan ngata a nauyong dayta a baket? Inayadenta ti umasideg. Amangan no agkuddot a kas ken ni Tita Jacinta. Mabutengak sa met nga umasideg, Manong. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Ulila. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ulila da Rocky ken Ana, ket ni Jacinta nga agsiuman ti kaduada iti dakkel a balayda. Idi nakita ti agkabsat ti adu a bote, plastik, ken landok iti bodegada, napanda inlako dagitoy, ket inkeddengda a mapanda agpasiar idiay sementerio. Iti sabali nga ili, adda met aginaad da Flora ken ti mangrugi nga agkabaw nga inana. Pimmanaw ti baket, ket naisar-ong iti sementerio. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Ulila. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ha? Asino ngata dayta a baket? Kabagian ngata da Papa? Saan ngata a nauyong dayta a baket? Inayadenta ti umasideg. Amangan no agkuddot a kas ken ni Tita Jacinta. Mabutengak met nga umasideg, Manong. Saan siguro nga agdangran, ta baket met. Mangantan ta mabisinak. Ditoy asideg ti musolio ti pangananta. Mayat koma no umunegta, ta agtugawta dita uneg. Linong dita. Ha? Gumitkita ti baket, Manong. Ha? Ay, muna paso. Umunegta, ta ikkanta iti kanenna. Amangan no mabisinen dayta a baket. Mabisinak, ubing. Adda kadi makanyo dita? Adda balonmi, Lola. Ikkandaka iti makan, ta mangantayo. Ay, agyamanak kadakayo, ubing. Mabisinak ngem awan balonko. Nalipatak ngamin ti nagbalon. Agsasangotayo ngaruden a mangan a, Lola. Maalaman ngarud, ta nay, mabisbisinak unay. Ay, ayan kadi ti balayyo, Lola? Apay nga addakayo ditoy musoleo da Papa? Ha? Papayo kadi ti akinbalay ditoy? Ditoy ti nakaitaneman dagiti dadakkelmi, Lola. Ania? Tanem daytoy nagpintas a bassit a balay? Wen, Lola. Saanyo kadi nga am-ammo ti naitanem ditoy? Adda ita man ti naganda, o. Basaanyo. Ay, kunak no balay daytoy. Immayak naglinong. Adda met ngamin pagserkan. Hello, Arman. Kumusta ti panagsapulyo? Awan pay met, Flora. Awan kadi ti namnamaem a napanan ni Mamam? Awan met. Ay, napananna ngatan. Nagdamagak kadagiti asideg ditoy no nakitada, ngem saan kano met. No awan nakakita, amangan no limmugan. Ha? Nakadanonanna ngay ngata no nagluganan? Ay, madanaganak. Mangiwarastayo iti ladawanna tapno daras masarakan. Wen man, friend. Ta agpaprintak iti adu a pictures. Agpatulongka kadagiti am-ammom a mangipaskel iti ladawanna. Ikabilmo metten ti contact number mo tapno awagandaka no makitada ni Mamam. Wen gayyem. Ikabilko pay ti address ko. Maymayat manen. Ta bareng adda mangitulod kenkuana dita balayyo. O sige, kasta ngarud ti aramidek. Ania kadi ti naganyo, Lola? Ha? Naganko? Ay, kuan sa man. Flora. Flora ti naganyo, Lola? Kasla kasta met ti naganko. Nalipatak sa metten. Ayan kadi ti balayyo, Lola? Adda kadi kabalayyo? Nalipatak metten ti ayan ti balaymi. Lagipem, ta ituloddaka idiay balayyo, Lola. Ditoyak lattan. Ditoy napintas a bassit a balay. Kasano ngay ti paglutuan ken kanenyo ditoy, Lola? Kanen? Mabalin kadi nga ikkandakto manen? Uray dakamin ken ni Manong, agyankamin sa metten ditoy. Nauyong ngamin ti agsiuman kadakami, Lola. Ay, agyantayo ngaruden ditoy. Uray siak ket, diak metten ammo ti pagawidak. Saan metten a nagawid dagiti kunam nga ubbing? Napnapananda ngatan. Ay, paginnawek koma ida. Adda pay lalabaan dita. Saan kadi a maymayat no didan sumangpet? Kasano no adda umay mangsarungkar kadakuada a kabagianda? Ania ti ibagak? Adda ngata met umay mangpasiar kadakuada? Dayta laeng ti pagdanagak. Amangan no siak ti mapabasol, no ania ti mapasamak kadagidiay nga inutil. Ikkandakan sa metten iti parikut dagidiay nga ubbing. Maymayat koma no adda kabagianda a pangtedak kadakuada. Ngem amangan no alaenda ti grocery ken balay. Imbag ta nasabatka, Adela. Adda kadi ibagam, Manang? Nakitam kadi no sadino ti napananda Ana ken Rocky? Ha? Awanda kadi pay, Manang? Awanda pay ngarud. Napanan ngata dagidiay nga alikuteg nga ubbing. Saanmo kadi a pabirok ida, Manang? Saanda met a mapukpukaw, ta pimmanawda. Ammoda ti pagsublianda. Kasano no didan agsubli? Pangalaanda koma iti kanenda no dida agawid. Agyankayo ken ni Lola ditoy musoleo, ta innak piduten dagiti nakitak a plastik ken bote iti igid ti sementerio. Ket innak ilako idiay junk shop. Sumurotak, ta innak met makipidut, Manong. Saanen. Amangan no mapukaw, wenno mayaw-awan ni Lola. Kaduam pay. Amangan no madalapusto ti lugan. Aw-awirek ni Lola, Manong? Saan met nga ubing tapno aw-awirem. Bantayam tapno saan a mapan iti kalsada. Amangan no maatalan. Sige, ta padasek a damagen no ayan ti balayda. Wen man, padasem a no malagipna pay. Kunana met ngamin a nalipatanna. Bareng malagipnanto a. Wen, Manong, pidutek met dagiti agkaywara ditoy a plastik. Adda ngamin nakitak a sako idiay igid. Malagipmo kadin ti ayan ti balayyo, Lola? Ha? Saan kadi a daytoy ti balaytayo? Ania ti naganmo? Malagipko a Flora ti nagan ti anakko. Ha? Kunak man no kunayo a dakayo ti akinnagan iti Flora, Lola. Adda aya met imbagbagak? Ay, wen, malagipkon. Flora ti nagan ti anakko. Ket, ania met ti naganyo, Lola? Saan kadi a dinamagmo itayen ti naganko ket imbagak? Dakayo ti nagdamag iti naganko, Lola. Siak ni Ana. Ania met ti naganyo? Ay, bay-am pay laeng dayta nagan. Mabisinakon. Saan kadi a kalkalpastayo a nangan, Lola? Nangantayon aya. Ay, nalipatak metten. Ngem, apay ngay a kasla mabisinak manen? Inton sumangpet ni Manong, addanto isangpetna a makan, Lola. Imbag ta nagsabatta ditoy kalsada, gayyem. Saanka kadi a simrek iti trabahom ita? Nagliwak pay ta sapulek ni Mama. Ladingitek, ngem masapul a lawlawentayo ti ili tapno masarakantayo. Adda atapmi a limmugan, ta apay nga awan iti asideg? No naglugan, nagturongan ngata ti naglugananna. Amangan no nakadanon iti sabali nga ili. In-coordinate-min kadagiti police station iti sabali nga ili. Adda metten picture-na nga in-forward-ko. Ay, diak makaidna a mangpampanunot ken ni Mama. Awan met siguro ti dakes a napasamakna. Agkalmaka laeng. Napigsa met a magna ni Mamam. Ay. Medyo makaliplipat laeng. Wen ngarud, nalipatanna siguro ti balaymi. Isu a saan pay a nagawid. Manipud adda impatakderda dita asideg a grocery, kimmapsut metten toy grocery. Immapalto met dagiti sinalbag. Ita, addan kakompetensia ti grocery a bambantayanta. Nadlawko a manipud awan dagiti ubbing, kimmapsut met ti grocery. Nairana laeng siguro, gapu ta adda kakompetensia. Ngata? Natagtagainepko ketdin ti amada. Kasla makaunget kaniak. Nairanrana manen dayta. Gapu siguro iti kapapanunotmo, sakbay a naturogka. Saan met. Sika met ti pinanunotko sakbay a naturogak. Ta sika ket ngarud ti kaduak. Dimo kuna a sinarungkarannaka ti nalpasen a natay, ha? Ay, diak man ammo. Ngem apay a kasdiay? Makaunget a mangkitkita kaniak. Sumurotkami met iti papanam. Ha? Makabagnaka kadi, Lola? Innak ngamin agpidut iti bote ken plastik. Pagpidutam aya. Adu ti ammok a plastik ken bote iti bodega ti anakko. Ha? Sadino, Lola? Intayo alaen. Diay naglakuanmi ken ni Ana a naalami iti bodegami, ket adda pay ita. Saanmi pay a nagasto. Adda aya met bodega ditoy bassit ken napintas a balay? Saan a balay daytoy, Lola. Musoleo da Papa ken Mama daytoy. Intayo ngarud iti papanam. Bareng makitatayo ti balaymi. Ha? Ay, wen nga agpayso. Bareng makitam ti balayyo. Intayo ngaruden. Panawantayo pay toy bassit a napintas a balay. Agsublikaminto met laeng ditoy, Lola. Ana, kibinem ni Lola, ta amangan no maatalan iti lugan. Wen, Manong. Lola, saanka a suminsina kaniak? Agkibinta. Ay, ayan ngatan ti anakko? Napukaw ngata? Ha? Amangan no adda idiay balayyo, Lola. Amangan no dakayo ti napukaw. Ay, saanak a mapukaw, ta bakbaketanakon. Ayan ngarud ti balayyo, Lola? Malagipyon? Bareng makitatayo ditoy kalsada. Asideg iti kalsada ti balayyo, Lola? Wen, asideg iti kalsada. Ala, inayadentayo ngarud ti magna iti igid ti kalsada, Lola. Agturongtayo idiay sentro. Dimo kadi nakita dagiti ubbing no simmangpetdan? Apay, kasangsangpetmo kadi, Mana? Adda met kaduam? Isu ni Jano, kaduak nga aglaklako idiay grocery. Addan sa met relasionyo. Kaduam sa manen idi kalman. Naa, dakes kadi? Agpadakami met a nawaya. Ngem kasano dagiti ubbing? Balayda dayta pagigiananyo, saan aya? Balayda latta, a. Imbagak aya a saanda a balay? Ngem ayanda ngaruden? Ay, ket agawiddanto a no makalagipda. Napanda la siguro nagpaliwaweng. Diak magustuan ti tono ti panagsarsarita daydiay a babai, a. Masuronak ngarud iti daydiay a babai. Kunam la no asino. Ikkakto man iti pagnakmanna. Ania ti aramidem? Amangan no ad-adda a dakes ti mapasamak. Dakes a talaga ti mapasamak kenkuana. Ngem mayat met ti ibungana para kadata. Alwadam a, ta amangan no dakdakes a kunak ti mapasamak. Dika agdanag. Nalaingak. Diak met ipalubos a maisagmakta. Gayyem kano ngamin ti ina dagiti ubbing daydiay nga Adela. Isu gayam nga isakitna ida. Agpatingga laeng iti panangisakit. Ngem awan pulos karbenganna kadakuada. Saanta a sayangen ti orasta. Dagidiay ketdin nga ubbing ti pampanunotenta. Masdaawak a. Ti ketdi masakbayanta ti planuenta. Hello, gayyem. Kumustan? Ayanmo itan? Addaak ditoy kabangibang nga ili. Addan ladawan ni Mama a naipaskil dita. Saan kadi? Wen, gayyem. Adu. Ay, ayan ngatan ni Mama? Bareng masarakantayon ditoy kabangibang nga ili. Sapay koma. Mano nga aldawen? Awan kadi ti kuartana nga igatangna iti kanenna? Ay, diak ammo. Sa maysa, no makalipat, dinan ammo ti ar-aramidenna. Kasla ubingen. Sige ngarud. Bye. Sige, gayyem. Bye. Manong, kitaem ti ladawan iti alad. Ha? Lola, saan kadi a ladawanyo dayta? Ha? Kasano nga adda ladawanko dita? Missing kayo kano, Lola. Mapukpukaw kayo. Ania mapukpukaw? Addaak met ditoy. Adora gayam ti naganyo, Lola. Wen ngarud, Adora ti naganko. Imbagak la ngaruden. Sabali met ngamin ti imbagayo a naganyo. Mabilang a. Ta kitaek no ania ti address da Lola. Ay, masapul nga agkakaduatayo. Diak kayat nga agsisinatayo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Ulila. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu ta naunget ni Jacinta, pimmanaw dagiti ubbing, ket napanda iti mausoleo ti dadakkelda idiay sementerio. Nadanonda met idiay ni Baket Adora. Inikkanda daytoy iti taraon, ket nagsasangoda a nangan. Iti sabali a bangir, adun ti ladawan ni Nana Adora a naipaskil iti kabangibang nga ili. Iti maysa nga aldaw a pannagna da Rocky, Ana ken Nana Adora, adda nakitada iti igid ti kalsada. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Ulila. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Imbagak la ngaruden nga Adora ti naganko. Sabali met ngamin ti imbagayo a nagan, Lola. Mabiit laeng a, ta kitaek no ania ti nailanad nga address da Lola. Ay, masapul nga agkakaduatayo. Diak kayat nga agsisinatayo. Ala, intayo pay ngarud ilako dagitoy napidottayo. Ta mapantayo dita nailanad nga address. Aglugantayo kadi, Manong? Ay, malagipkon. Nagluganak. Idi kuan, simbardeng. Ket immulogak metten a. Intayo ngaruden. Ha? Adda pay contact number. Ngem nabati ti cellphone idiay silidko, ta awan loadna. Nalipatak nga intugot idi pimmanawta. Awan loadna a, ta saan met a mangmangted ni Tita Jacinta iti kuarta. Wen ngarud, isu a nalipatak idi pimmanawta. Diak ngamin us-usaren, ta awan kuartak a pagloadko. Ania ti immayam a bigbigat? Apay nga addaka iti arubayanmi? Awan kadi pay dagiti ubbing? Ania aya ti pakasagnaram? Adda panunotdan. Agawid dagidiay no mabisinda, kunak met. Gayyemko ti inada. Idi agsaksakit, imbagana kaniak a saanko a baybay-an ida. Ngem gapu ta addakan, intalek ti amada kenka. Ngem diak sanggasat ta naaksidente. Saanko a pinapanaw dagiti ubbing. Ngem saanka a nasayaat kadakuada. Dayta ti imbagada kaniak. Ulbod dagidiay nga ubbing. Ania koma ti pammaneknekmo? Saanda a pimmanaw no nasayaatka kadakuada. Saanka nga agsao iti saanmo a mapaneknekan. Pasapulko dagiti ubbing. Agpatulongak kadagiti pannakabagi ti Lintel. Delikadoka iti daydiay a babai, a. Masapul nga agaramidak iti addang tapno saanta a mairubo. Ania ti aramidem? Saan kadi nga adda basement daytoy a grocery? Adda bakante a siled idiay? Alaek daydiay a babai, ta ipupokta idiay, tapno saan a makaaramid iti maikaniwas kontra kadata. Ha? Mayat ngata dayta nga aramidem? Mayat! Ikkanta iti ilutona a kanenna. Saanta met a pagaramidan iti dakes? Sabagay, mabalin sa dayta nga aramidenta. Pakanenta met. Tapno dina ammo a duata nga akin-aramid, agabungotkami kadagiti kakaduak. Ipanmi iti bakante a siled iti basement. Ikkanta metten iti kanenna idiay. Ha? Sino ti nangsallabay kaniak? Dika agkuti no dimo kayat nga iwokwokko ti balisongko iti sikigam. Sinoka? Apay a nakabungotka? Saanka a maan-ano, basta sumurotka a sitatallugod. Barabadak kadin ti rupana, boss? Wen, perrenganyo dagiti matana. Tapno dina makita ti pangipanantayo kenkuana. Hoy, sika. Dika agaramid iti saanko a kayat no dimo kayat ti mabagsol. Dinak sallabayen iti nairut. Darasem ketdi ti magna tapno makadanontayon iti papanantayo. Agtulnogka! Pangipananyo kadi kaniak? Awanen ti adu pay a saludsod. Saanka a maan-ano idiay pangipananmi kenka. Sino ngata dagidiay? Apay nga impupokdak ditoy a siled? Ha? Adda paglutuan ken kaldero. Kitaek man no ania ti nagyan dayta a plastik. Bagas met ken delata dagitoy. Ania ti kayat a sawen daytoy? Mapanak idiay a banda. Innak kitaen. Adda lababo ditoy. Ken adda CR. Adda met danum. Apay nga impupokdak ditoy? Dinakayo kadi nabigbig ni Adela? Kasano koma a mabigbignakami ket nakabungotkami? Inikkanyo iti perreng dagiti matana? Wen a, idi nakadanonkamin idiay basement, inrikepmin ti ruangan a landok. Inkandadomi iti ruar. Nakakaammon a nangikkat iti perrengna. Nasayaat. Amangan no mapanna ibaga kadagiti pulis ti kaawan dagiti ubbing. Siak ti delikado. Wen gayam, napanan ngatan dagidiay nga ubbing? Nagmayat ket a pagsasawan dagidiayen. Makitak la ida ta makaramanda kaniak. Ay, papananyo kadi? Dita sumaruno nga ili, Tata. Sige, umunegkayo ngaruden tapno mapunno. Tata, lumugantayo, Nana, Lola. Sige. Ay, Tata, isardengkami man iti daytoy nga address. Nakasurat dita papel. Sige. Ammok dayta a disso. Igid ti kalsada dayta. Sige. Intayon. Ta ne, napunno. Lola, ammoda ti ayan ti balayyo. Makadanontayo idiay balayyo. Adda ngata idiay ti anakko? Adda siguro, Lola. Apay, pumampanaw kadi? Wen a. Ammom man no papapananna a kanayon. Adda siguro trabahona. Apay, di la ket malmalpas dayta a trabahon. Saan a malpas, Lola. Amangan no isu ti pagsapulanna. Amangan no negosio. Ditoy ti nakalanad dita addressyo, Lola. Flora ti nagan dayta contact person. Flora! Addaka kadi? Lukatam ti gate! Ha? Adda tao a rummuar iti balay, Lola. Mama! Sika kadi nga agpayso? Mama! Ha? Ni, ubbing dagita kakaduam. Ubbing. Nakasarakanyo ken ni Mama? Iti sementeryo, Nana. Ha? Adda idiay musoleo ti dadakkelmi. Kayatyo a sawen? Ulilakayon? Wen, Nana. Kaduami ni Lola a naturog iti musoleo idiay sementeryo. Ania ngay ti kinkinnanyo idiay sementeryo? Adda naglakuanmi iti plastik, bote ken landok. Ania? Ala, umaykayo. Umunegkayo ta adu pay ti damagek kadakayo. Sumagmamano nga aldawkon ditoy. Ngem awan met tao nga um-umay ditoy. Kasanoak ngata aya a makalibas? Adda maysa a tawa, ngem adda met rehasna a landok. Mangkitak iti mabalinko a pangdadael iti landok. Masapul a makaruarak ditoy. Nasaoyo nga ulilakayo. Apay a kasla adda maipalagip kaniak idi nakitakayo? Ha? Ania ti kayatyo a sawen, Nana? Ania kadi ti apelyidoyo? De Cortez, Nana. De Cortez. Da kadi, Ami ken Sani ti dadakkelyo? Ha? Am-ammom ida, Nana? Nasinged a gayyemko ni mamayo. Kaing-ingasyo ni mamayo. Ni gayam mamayo ti nalagipko idi nakitakayo a dua. Ngem saankayo a nakita idi natay ni Mama, Nana? Nairana nga adda business trip ko. Ditoykayo pay balay wen? Saankayo pay a pumampanaw. Adu pay ti pagsaritaantayo no sumangpetak. Hello, Arman. Hello, Flora. Awan pay ti nasayaat nga ipadamagko kenka. Adda ni Mama. Adda ubbing a kaduana a simmangpet. Pimmanawak a dagus idiay balay, ta adda emergency call ko. Nakasarakanda kano kenkuana? Idiay kano sementeryo. Ngem adu pay ti kayatko a maammoan kadagiti ubbing. Sementeryo? Wen kano gayyem. Saanko pay ida a pinagawid. Ta kaduaenda pay ni Mama idiay balay. Kasaritak ida apaman a sumangpetak. Nasayaat ngarud, ta nakasublin ni Mamam. Sige, ta addakon iti batog ti opisinami. Bye, friend. Adda landok ditoy asideg ti CR. Alaek, ta isu ti usarek a mangdadael iti rehas ti tawa. Urayek a rumabii tapno dida mangngeg. Ket no makalibasak, mapanak a dagus idiay presinto. Ibagak ti inaramidda kaniak. Imbag la ketdin, ta adda landok ditoy. Saan latta a simmangpet dagiti agkabsat. Napananda ngata? No saanta nga impupok daydiay nga Adela, amangan no napanen nagipulong kadagiti pulis. Kunam no kalalaingan. Ha? Mannakibiang. Ania ngay ita ti naganabna? Idiay nan basement iti agnanayon. Adda kadi umdas a kanenna idiay? Adu, makaammon a mangiluto iti kanenna. Agyaman ketdi a, ta mangmangan a di met agtrabaho. Mangan maturog laeng ti obrana. Awan sa met kabbalayna a mangsapul kenkuana. Awan a, ta adda napananda. Addan sa idiay abroad ti dadduma. Nasayaat ngarud, tapno awan mangbirok kenkuana. Ita ta nakasangpetakon, kayatkayo a makasarita. Ania kadi ti pagsaritaantayo, Nana? Saan kadi a nangasawa ni papayo? Wen, Nana. Ngem naranggas ti asawana. Isu a pimmanawkami idiay balaymi. Ania? Ngem saan a rumbeng a pimmanawkayo idiay bukodyo a balay? Kasano? Ket nauyong met ni Tita Jacinta. Asino ti mangimatmaton iti groceryyo? Ni Tita Jacinta. Awan a pulos karbenganna iti grocery ken balayyo. Tawid ni mamayo daydiay kadagiti dadakkelna. Ngem awan maaramidanmi, Nana. Naturay ni Tita Jacinta. Hello, Arman. Makaumayka kadi ditoy balay? Oh, apay kadi, Flora? Adda kadi pasken? Adda importante a iyumanko kenka. Maipapan daytoy kadagiti ubbing a kadua ni Mama a simmangpet. Apay dagita nga ubbing? Ikkam kadi ida iti gunggonada? Dimo pay la ida pinagawid? Saanko a basta pagawiden ida, Fred. Adda ngamin pakainaigak kadagiti ubbing. Diak maawatan ti ibagbagam. Atiddog a saritaen. Kasapulak ti tulongmo manen, gayyem. O sige. Umayak ngarud dita balayyo. Agyamanak unay. Urayenka. Bye. Rabin, ituloyko a dadaelen ti rehas ti tawa. No la ket mapilko ti landokna, mabalinakon a rummuar. Narigat a mapilko ti landok. Awan napananna no di madadaelto met laeng dayta a rehas. Saan a kami, ta awan met ti um-umay ditoy. Imposible a saan a madadael daytoy a rehas. Imbag ta nakaumayka. Kayatko a sulbaren ti parikut dagiti naulila nga ubbing. Ania kadi ti parikutda? Idi masakit ti inada, imbagana kaniak a masapul a ti sanikua a tawidna kadagiti dadakkelna ket mapan kadagiti dua nga annakna. Rumbeng la nga kasta ti mapasamak. Ngem adda kinadenna ti amada. Naranggas daytoy, isu a nagtalawda. Kayatmo a sawen, ti agsiuman kadakuada ti mangimatmaton iti grocery, ken isu ti aggigian idiay balayda? Kasta ngarud. Ania ti nasayaat nga aramidek? Awan kadi kasuratan a naaramid sakbay a pimmusay ti inada? Wen. Adda nasao idi kaniak ni Ami nga agpaaramid iti kasuratan a dagiti annakna ti pangtedanna iti balay ken ti groceryna. Amkenna nga amangan no mangasawanto ni Sani ket maitiapuera dagiti annakna. Masapul ngarud a makitatayo dayta a kasuratan a mangipaneknek a kukua ti inada ti nabati a kinabaknangda. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Ulila. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasdaaw la unay ni Flora idi nakitana dagiti dua nga ubbing. Adda naipalagip kenkuana. Gayyemna gayam ti ina dagiti ubbing. Iti met ayan ni Adela, nakakita iti landok, ket pinadasna a pinang-or ti rehas ti tawa tapno adda pagnaanna nga aglibas. Iti met ayan ni Flora, nagpatulong ken ni Arman no kasanoda a tulongan dagiti ulila nga ubbing. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Ulila. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda nasao idi kaniak ni Ami nga agpaaramid iti kasuratan a dagiti annakna ti pangtedanna iti balay ken ti groceryna. Amkenna nga amangan no mangasawanto ni Sani ket maitiapuera dagiti ubbing. Masapul ngarud a masarakan dayta a kasuratan a mangipaneknek a kukua ti inada ti nabati a kinabaknang. Adda impakpakaasina idi kaniak a pakibambantayko kano dagiti annakna. Ngem idi nadamagko nga inyawid ti amada ti babai, saanak a napnapan idiay balaydan. Kasla man naigagara a nagrarana dagiti ubbing ken ni mamam. Ket idiay pay sementerio. Panagkunak, adda ipasimudaag dayta a pasamak. Tay kunadan nga adda aramaten ti Dios a mangtulong kadagiti mairuruman. Inton makadanonta idiay grocery, inkanto kitaen no ania ti ar-aramiden ti baludta. Saan a mabalin a siak ti mapan mangkita. Saan a mabalin a maammoanna a data ti akin-aramid iti pannakaikulongna. Sabagay. Ibaonmonto ngarud ti maysa a kaduam a nangdukot kenkuana. Bareng masapa a sumrek idiay grocery. Amangan no adu ti tao idiay grocery. Uray itantan pay laeng ti panangkita kenkuana. Ngem ayan ngatan dagidiay nga ubbing? Didan makadalus ken makalaba. Dagidiay nga ubbing ti makagapu no apay a naikulong daydiay nga Adela. No saan koma a nakibiang, adayo a kasdiay ti nalak-amna, ha? Aginlalaingto met. Imbag la ketdin ta saantayo a nagsisina. Apay kadi nga idiayen ti musoleo ti napananyo idi pimmanawkayo ditoy balayyo, Lola? Ay, diak man ammo, apok. Idiay met ti nangiturongan dagiti sakak kaniak. Apay, dakayo, apay met a napankayo idiay? Nalipatanyo kadi manen, Lola? Idiay ti nakaitaneman dagiti dadakkelmi. Ah, kasta kadi. Ay, dimo met ngamin imbaga. Ala, inkayo agdigosen, ta labaak ti badoyo, Lola. Ammom kadi ti aglaba? Wen a, Lola. Manipud natay ni Papa, dakamin ti pinaglaba ti agsiuman kadakami. Diak kayat ti agdigos. Nalammin. Idadangankayo iti danum, Lola. Papanam ita, Flora? Awan sa met ti trabahoyo ita. Ipaspasarak koman ti mapan iti sigud nga abogado ti pamilia dagiti ulila nga ubbing. Bareng adda nga agpayso kenkuana ti kasuratan nga imbatida. Saankami met ngaminen a nagkitkita iti abogadoda. Ti kadi nabati a kinabaknangda, saan kadi a conjugal property da nga agassawa? Tawid ni Ami kadagiti dadakkelna ti balay ken grocery. Sa maysa, saan kano a nagkasar ti agsiuman kadakuada ken ti amada. Mayat koma no nasayaat kadagiti ubbing. Ngem saan met ta naranggas a kunam. Isu nga adda pagsayaatan ti panagtalaw ni Mama, ta nagraranada idiay sementerio. Kitaem man nga agpayso. Saan a ninamnama a gapu iti panagtalaw ni Mamam, adda palimed a maibutaktak. Ania diay imbaga ni Nana Flora a papananna, Manong? Iti kano abogado, ading. Adda kano kayatna nga ammoen. Apay a pagsayaatanta kano met, Manong? Diak met maawatan. Ngem adda idi ti imbaga ni Mama nga imbatina iti abogado. Ania ngay daydiay nga imbatina, Manong? Diak man ammo. Ngem nasaona daydiay idi agsaksakit pay. Ammona ngamin nga adda taning ti biagna. Diak maawatan, Manong. Uray siak met, ading. Diak met maawatan ti imbagana nga imbatina iti abogado. Kupingak pay ngamin idi. Adayta, napilkon ti sumagmamano a rehas. Imbag ta saan unay a naginnasideg ti landok a rehas. No mapilkok ti dadduma, mabalinkon ti rummuar ditoy. Mangibitinakto laeng iti ules a pagbitinak nga umulog. Saan met ketdi unay a bakras dita batogna. Ikarkarigatakton ti ngumato iti kalsada. Nangibaonka kadin ti napan idiay basement? Inton madamdamaen, adda pay impaaramidko iti ibaonko koma. Inton sumangpet laengen. Ania aya manen ti nangibaonam kenkuana? Ibaonmo ketdi ta mapanna kitaen ni Adela. Umang-anges pay laeng daydiay. Adu ti abastona a makan idiay. Ala, sika ti makaammo. Kasano ngay no agsakit idiay? Isakitmo met la gayam. Apay no sika ngarud ti mapan mangsarungkar kenkuana? Ay, makasarsarungkar iti balud. Oh, masadutka met la gayam. Apay a mangibaonka iti sabali, ha? Ala, sika man laengen ti makaammo. Awan kadi pay ni nanayo a Flora, ubbing? Awan pay, sir. Saanmi nga ammo no ania nga oras a sumangpet. Apay kadi, Apo Pulis? Nasingpet ni Nana Flora. Apay a sapsapulenyo? Nasingpet a talaga ni nanayo a Flora. Gayyemko, isu nga ammok ti kababalinna. Ay, kunak no umayyo ti liwen, sir. Saan kadi a kasta ti aramid ti pulis? Umay agtiliw? Ti laeng man agdakdakes ti tiltiliwenmi. Kasta kadi? Ni koma Tita Jacinta ti tiliwenyo. Kanayonnakami a kuddoten. Talaga kadi a naranggas ti agsiuman kadakayo? Wen, Apo Pulis. Pinapanawna ti katulongmi idi naaksidente ni Papa. Dakami ken ni adingko ti paradalus ken paralaba. Saan a rumbeng dayta nga aramidna. Mabalin a matiliw iti kasta nga aramid. Panangabuso ti kasta. Dagitoy man dagiti piglat ti kinedkedelna. O, iti barukong ken takiagko. O, pati pay iti lapayagko. Kanayonna a tiritiren. Ania kadi ti basolmo? Ta apay a kasta ti ar-aramidenna? Saanko kano nga ammo ti agdalus ken aglaba, Apo Pulis. Anniversary ti panangsungbatmo kaniak ita. Saan kadi a rumbeng nga inta met ag-date? Awisennak nga ag-date, ngem siak met ti aggastos. Tultulonganka met ditoy grocery, a. Partnerta iti amin a trabaho. Isu a partnerta met iti sapul ti grocery. Sabagay, data ti mairanod iti sapul ti grocery, ta data met ngarud ti agbambannog. Dayta ngarud. Isu a kas gunggonata met nga agtrabtrabaho, inta met agpallailang, a. Wen, a, nanamenta met ti pagrigrigatanta. Narigat met no trabaho a kanayon. Paginnanaenta met ti bagita. Ikkanta met iti lang-ay ken inana. O sige, mangrikepta pay ngarud. Ta inta man agpasiar. Nasayaat a simmangpetkan, Flora. Addaka gayam ditoy balay, friend. Inyawagmo koma nga umayka tapno ammok. Medyo naibayagak ta inurayko pay ni attorney. Kasano ti napanam? Adda gayam imbati ti gayyemko. Naikabil iti maysa a brown envelope. Adda pay note-na para kaniak. Kitaek man ngarud. Gapu ta awanak iti naudi nga aldawna, imbatina gayam daytan. Kayatmo a sawen, nabayag daytoy iti abogado? Kasta ngarud, saankami a nagkitkita ken ni attorney. Ta uray isu, ket napan met idiay abroad. Masungbatan amin a palimed babaen iti daytoy a kasuratan. Nakasaritak metten dagiti ubbing, ket adu ti naammoak kadakuada. Nagmayat ketdin ti agpallailang ditoy igid ti baybay. Wen ngarud, umaytanto manen ditoy. Kanayonenta ti umay ditoy. Makapaikkat iti stress. Wen, bay-am, ta kada lawas, mangrikepta iti grocery ta umayta ditoy. Uy, mayat dayta a napanunotmo, a. Kaslata met la turista iti Dinuminggo. Saan laeng a kasla. Talaga nga agbalinta a turista. Adda met aramatenta nga agpasiar. Naragsakka kadi met laeng, Jacinta? Talaga, naragsakak. Ta adda imbati daydi ama dagiti ubbing nga aramatenta nga agpasiar. Saan a kasta ti kayatko a sawen. Naragsakka kadi iti sidongko? Wen, a. Ngem ti kinabaknang a naibati, ti pakaragsakak la unay. Adda ibagak kadakayo, ubbing. Adda imbati ni mamayo a surat para kaniak, ngem ita laeng a nakitak. Agsasangotayo iti husgado. Ha? Apay nga agsasangotayo, Nana? Mapaayaban ni Jacinta, ket kaduatayo nga agsasango. Ha? Mabutengkami nga agpakita ken ni Tita Jacinta, Nana. Saankayo nga agbuteng, ta kaduatayo ni Armand. Saannakayo a mabalin a saktan ni Jacinta. Ania kadi ti aramidenmi no agsasangotayo? Itednakami kadi kenkuana? Saan, Rocky. Masapul a tungpalek ti kiddaw ni mamayo babaen iti suratna. Ania diay nangngegko nga adda surat ni mamayo ken ni Flora? Kunayo a natay. Apay ngay a nagsurat? Suratna sakbay a natay, Lola. Asino koma ngay ti nangted ken ni Flora? Adda kano nangibatianna nga abogado, Lola. Gayyemdan sa met laeng kano. Ay, saanko a maawatan. Kasano dayta? Uray siak, Lola. Saanko met a maawatan. Diak kayat nga itednakami ken ni Tita Jacinta. Saankayo a mapmapan uray iteddakayo. Apay, maipadawat aya met ti tao, ta iteddakayo. Ni Lola talaga, dina maawatan. Ay, nabannogak a nagpasiar. Agpay-deliver-ta laengen iti kanenta, ta masadutak nga agluto. Maymayat manen. Aginanata ketdin. Mayat ti kastoy a biag. Baknangtan. Diak ninamnama a kastoy ti gasatko. Maysaak la idi nga aglaklako. Ita, baknangakon. Gapu ta kukuakon ti nagtrabahoak. Nagtrabahoanta kunam a. Ta agpadata idi a trabahador ditoy. Ita, datan ti manager. Nagmayat a denggen. Manager. Agnanayon koma daytoy. Apay koma a saan nga agnanayon? Awan met dagidiay ubbing. Dida ammo ti ar-aramidenda. Dandanin madadael ti rehas. Isaganakon ti naingpis nga ules ta igalutko iti tawa. Madamdama pay, mabalinkon ti rummuar. Medyo nasipngeten, isu a sigurado nga awan ti makakita kaniak. Daytoy laengen ti nabati. Pangurak manen. Kastoy. Adayta. Mabalinen. Igalutkon ti ules. Ta bumabaak metten dita. Adayta. Naigalutkon. Rummuarakon ditoy. Agbitinak a bumaba. Inayadak, ta amangan no matinnagak. Agpababaakon. Asidegakon. Awan koma ti makakita kaniak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Ulila. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu ta kayat ni Flora a tulongan dagiti ubbing, napan ngarud iti ayan ti sigud nga abogado ti pamiliada. Ket adda naalana a brown envelope nga imbati ti ina dagiti ubbing. Ket adda met surat a para ken ni Flora, kabayatan ti panagpasiar da Jacinta ken Jano iti igid ti baybay. Ginundawayan met ni Adela ti nangdadael iti rehas ti tawa iti nakaipupokanna tapno adda pagnaanna a rummuar. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Ulila. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Andita, naigaluton ti ules. Rummuarakon ditoy ket agbitinak a bumaba. Oops. Inayadek, ta amangan no matinnagak. Agpababakon. Oh. Asidegakon iti baba. Awan koma ti makakita kaniak. Oh, dayta. Oh, oh. Sadino ngata dayta a lugar? Sigurado, kalsada la ketdi dita ngato. Ta adda mangmangngegko nga ungor ti lugan. Kumalipkipak a ngumato. Kalsada daytoy kunakto man. Diay met grocery a bambantayan da Jacinta daytoy. Isu la ketdi ti akinnakem iti pannakadukotko. Mapanak a dagus iti presinto tapno umayda kitaen ti nakaipupokak. Idarumko ida iti inaramidda kaniak. Mapantayo iti presinto, ta alaandakayo iti statement. Ania diay statement, Nana? Ibagayo ti inar-aramid ni Jacinta kadakayo, isu a nagtalawkayo. Ngem saanmi a kayat ti agsubli kenkuana, Nana. Saankayo nga ited kenkuana. Nailanad iti surat ni mamayo a nagpakpakaasi kaniak a siak kano ti mangasikaso kadakayo no awanton. Ha? Agpayso kadi, Nana? Diyo kadi kayat? Imbagana pay a kukuayo a dua ti balay, ken dadduma pay a kinabaknangyo. Imbaga ni Mama ti kasta, Nana? Wen a, imbagana dayta. Ngem, inton ammoyon nga imanehar ti amin. Ita ta saanmi pay nga ammo, ania ti aramidenyo, Nana? Ipamanehartayo pay iti matalek. Agingga a maaddaankayo iti husto nga edad. Agadalkayo tapno ammoyonton ti ar-aramidenyo. Imbag la ketdin ta nakaumayta ditoy balay da Nana Flora. Gayyem-gayyem ni Mama. Wen ngarud, adingko. Dinata gayam binaybay-an ni Mama, uray awanen ditoy a biag. Wen ngarud, Manong, kunak no agnanayonta nga agladladingit gapu iti pannakapukaw dagiti dadakkelta. Nasayaat ti Dios kadata, adingko, ta adda nasayaat a tao a pagkamanganta. Wen ngarud, Manong, ni koma Nana Flora ti inasawa ni Papa, saan a ni Tita Jacinta. Saanda siguro nga agkagasat. No agsasangotayo, ibagak amin ti madi nga inar-aramid ni Tita Jacinta kadata. Ay, kunak la ketdin no agpayso ti natagtagainepko. Ania manen ti natagtagainepmo? Simmangpetkam pay idi dagiti ubbing, ket binautko ida. Amangan no sumangpetdan? Amangan no mabisinda, isu a sumangpetdan. O di, adda ngaruden pagdalusam ken paglabaem? Naurnongen ti lalabaanda. Nagbayag a dida nakadalus. Napananda ngata, kabayatan ti kaawanda? Maammoantanto, inton makasangpetda. Ngem sumangpetda ngata? Ha? Awan nasakit a bakrangko no saanda a sumangpet. Nakasaganakayo kadin ta mapantayon idiay presinto? Wen, Nana. Sige ngarud. Adda notice a naawat ni Jacinta. Idiayyo nga ibaga amin a madi nga inar-aramidna kadakayo. Adda kadi posibilidadna a mapapanaw ni Tita Jacinta idiay balaymi, Nana? Wen a, ta awan a pulos karbenganna idiay balayyo. Uray ti grocery, mapapanaw met idiay. Dakayo ti akinkukua iti grocery ni mamayo. Kasta kadi, nana? Nabayag met bassit a daydiay a Jacinta ti nairanud iti para koma kadakayo. Inimutannakami pay idi agad-adalkami. Awan kuartami a mapan agadal. Nagdakes a talaga ti ugalina. Ha? Ania daytoy? Pakaammo met a mapanak kano idiay presinto inton bigat. Iti ania a gapu? Apay a papaayabandaka idiay presinto? Diak ammo. Kaduaannak ta mapanta a dua. Kasano ti grocery? Mangrikepta pay laeng. Saanko la ketdi nga italek ti grocery kadagiti kakaduata. Ania ti ammok ngay no ania ti aramidenda? Agdiretsotanto ngarud idiay presinto inton bigat. Saantan a mapan idiay grocery. Wen a, manglukattanto apaman nga aggaputa idiay presinto. Nana, kaduatayo kadi ni Sir Police Arman idiay presinto? Saan. Sabali a presinto ti nakaidestinuanna. Masapul nga idiay presinto idiay iliyo ti pagsasanguantayo kada Jacinta. Ay, kunak la ketdin no kaduatayon. Ay, saan kadi a mabalin nga idiay presinto nga ayan ni Sir Arman ti pagkikitaantayo? Idiay iliyo. Ta idiay met ti ayan ni Jacinta. Masapul a pumanawda iti balaymi ken iti grocery, nana. Talaga a dayta ti mapasamak. Awan karbenganna idiay. Ta saan met a kukua ni papayo daydiay. Sa maysa, saanda met a nagkasar. Nasayaat met no mapapanawda. Naguyong met. Aramidek ti amin. Yumanko daytoy iti abogado, ket isu ti mangtulong kadakayo. Mama, adda papananmi kadagiti ubbing. Ditoykayo pay balay, wen? Adda binilinko a karruba a kaduayo, kabayatan ti kaawanmi. Pumanawka manen? Ay, saanmo nga ipanaw dagiti ubbing? Agsublikami met laeng, Mama. Panawandak manen nga agmaymaysa. Saan, Mama. Umay ti maysa a balasang a kaarrubayo, ta isu ti kaduam ditoy balay. Kaykayatko dagiti ubbing, ta nasingpetda. Agsublikami met laeng, Mama. Promise, saandaka a panawan. Basta, agsublikayo ngarud. Isublim kaniak dagiti ubbing. Kayatko a tiliwenyo ti nangipupok kaniak iti basement, sir. Asino ti nangipupok kenka? Ken apay nga impupokdaka? Da Jacinta ken Jano la ketdi, sir. Iti basement ti grocery a bambantayanda ti nangipupokanda kaniak. Pudno kadi dayta a sasawem, ma'am? Wen, sir. Uray mapantayo kitaen ti nangipupokanda kaniak. Sige ngarud, ma'am. Mangayabak iti kaduak, ta intay kitaen ti ibagbagam a nangipupokanda kenka. Wen, sir. Isurok ti basement a nangipupokanda kaniak. Sige, ma'am. Ngem no agul-ulbodka, ammomon ti mapasamak kenka. Dita diay tawa a nagnaak, sir. Dinadaelko diay rehas ti tawa iti mano nga oras. Idi addan mabalinko a pagnaan, bimmabaak babaen iti ules. O, kitaenyon, sir. Mabiit laeng a, ta picturek ti tawa a nagnaam. Tiliwenyo dagidiay a dua, sir. Ma'am, apay kadi nga impupokdaka? Sakbay a dinukotdak, napanko ngamin dinamag no sadino ti ayan dagiti ubbing a siumanna, sir. Siuman? Wen, sir. Imbaga ngamin kaniak dagiti ubbing a naranggas ni Jacinta kadakuada. Idi saanko ida a makita, imbagak a pabirokko ida iti pulis. Sir, sumungad dagiti ipatpatiliwko. Isuda dagita, o. Tiliwenyo ida. Men, tiliwenyo ida. Yes, sir. Sir. Ha? Adela, kasano nga addaka ditoy presinto? Kunayo siguro a diak makaruar iti nangipupukanyo kaniak, ania? Oy, saanka nga impupok? Apay koma nga ipupokka? Ulbod, idi dinamagko no ayan dagiti ubbing, nasuronka kaniak. Imbagam a mannakibiangak. Ko, pudno met a pakibibiangam ti saan a rumbeng a biangam. Isu a dinukot ken impupokdak, kasta kadi? Pagan-anoka koma nga ipupok ngay? Ania koma ti maganabko kenka? Gapu ta imbagak nga agpatulongak kadagiti pulis a mangbirok kadagiti ubbing. Isu a daydiay, siakon ti inkulongyo. Nagdakeskayo a talaga. Ditoyen ti presinto ti iliyo. Intayon iti uneg. Ta kasaritatayo dagiti pulis. Ha? Apay nga adda ni Nana Adela iti uneg? Wen nga agpayso. Nana Adela, apay nga addaka dita? Ha? Apay nga addakayo ditoy? Napnapananyo? Adda nasingpet a kaduami, Nana. Isu ni Nana Flora. Adda ditoy presinto da Jacinta ken Jano. Impatiliwko ida, ta dinukotdak sadak impupok iti basement ti groceryyo. Ha? Apay nga inaramidda dayta kenka, kabsat? Gapu ta diak makita dagiti ubbing, imbagak nga agpatulongak iti pulis ta birokenmi. Daydiayen ti makagapu. Talaga ngarud a saan a nasayaat ti kababalinda no kasta. Nasaomon, kabsat. Nagdakes a talaga dagita. Nagtiponda iti balay dagiti ubbing. Ha? Nagtiponda dita Jacinta ken Tata Jano, Nana? Wen, manipud pimmanawkayo, insangpeten ni Jacinta ni Jano. Ubbing, dagidiay kadi a dua ti sigud a trabahadoryo iti grocery? Wen, sir. Ngem idi kuan, insangpet ni Papa ni Tita Jacinta. Apay nga insangpetna idiay balayyo? Saanko nga ammo, sir. Ngem idi kuan, imbagana nga awaganmi kano iti tita. Kasano a natay ni papayo? Naaksidente iti lugan kano, sir. Dayta met ti imbagada. Ket asino ti kadua ni papayo idi naaksidente? Ni Nana Jacinta kano, sir. Ket naan-ano ni titayo a Jacinta idi naaksidenteda? Awan met ti nakitak a sugatna, sir. Awan ti sugatna. Kasla imposible met daytan. Sir, kiddawek koma a saanen a mapalubosan a mapan da Tita Jacinta ken ti lalaki iti balay ken iti grocery. Mapatgan ti kiddawmo, ta adda ket ngarud pammaneknek a dakayo ti akinkukua. Ay, addakayon. Kunak no saankayon a sumangpet. Saan a mabalin a panawandakayo, Mama. Imbag ta saanmo a pinapanaw dagiti ubbing. Saanko a mabalin a papanawen ida. Mama, malagipmo kadi pay ti gayyemko a ni Ami? Ami? Apay dayta nga Ami? Isu ti akin-anak kadagiti ubbing. Siak itan ti pannakainada. Addan apokoyo, Mama. Saandakon a panawan dagiti dua nga ubbing. Saanen, Mama. Madlawko a naragsakkayo no addada. Ay, wen, nasingpetda ngamin nga ubbing. Ania ita ti mariknayo a nakapupok dita selda? Ha? No nakaruarka iti basement, makaruarkami met. Kaasikayo met. Gapu iti kinaagumyo, nabaludkayon a dinauras. Pagbabawyamto daytoy nga inaramidmo kaniak. No didak koma impupok, adayo koma met nga impakulongkayo. No saanka a mannakibiang, adayo met nga impupokdaka. Ammom kadi a pinaritandakayon a mapan iti grocery ken iti balay dagiti De Cortez? Kasano a napasamak dayta? Impakitada ti testamento a kukua dagiti ubbing ti balay ken ti grocery-da. Ania? Testamento? Agbalawka itan. Nairidepka ngamin. Ngem ita, mamaringkuaskan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Ulila. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Ulila. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasano a napasamak dayta? Impakitada ti testamento a kukua dagiti ubbing ti balay ken ti grocery. Ania? Testamento? Wen. Ha, agbalawka itan. Nairidepka ngamin. Ngem ita, mamaringkuaskan. Nakaalaanda iti kunkunam a testamento? Iti abogado a nangtedan idi ti inada. Apay nga ita laeng a rummuar dayta a testament? Apay nga awan ti iggem ti asawa? Asawa? Saankayo a makuna nga agasawa, ta saankayo met a nagkasar. Ngem inyawidnak idiay balayda. Inyawidnaka laeng, ngem saankayo a nagkasar. Saan a legal nga asawanaka. Masapul nga agpiansata tapno makaruartan ditoy. Mapantanto la no adda hearing. Ngem awan ti kuarta a pagpiansata. Di mangibaonka iti mapan mangala iti kuarta idiay grocery. Saan nga umanay ti kuarta nga adda idiay. Adda kadi nakabangko a kuarta a mabalinmo a pairuar? Saan a nakanagan kaniak ti libreta. Diak mabalin ti mangiruar. Kasanota ngaruden ditoy? Awagam ti maysa kadagiti kakaduata idiay grocery. Ta umayna alaen ti tulbek ta mangala iti kuarta idiay. Sige. Ta awagak man ngarud diay matalek a kaduata. Imbilin ti korte a saan a mabalin nga umuneg da Jacinta ken Diano iti grocery ken balayyo. Agraman ti naibangko a kuartayo, saanda a mairuar. Kasta kadi, Nana? Agyamankami unay kadakayo ken ni Sir Arman iti tulongyo. Nagsagabakayo gapu iti pannakaulilayo, ngem kinasiannakayo ti Apo. Kanayonmi nga ikarkararag a dinakam koma baybay-an ti Apo, Nana. Dakayo ti inaramatna tapno magun-odmi ti rumbeng a para kadakami. Mamatikayo kadin iti pagsasao a saan a baybay-an ti Apo ti mairurumen, no la ket nasingpetda. Wen, Nana, mamatiak. Isu a kanayonkami nga agsingsingpet ken ni adingko. Saan a baybay-an ti Apo dagiti agtalek kenkuana. Saannakami a kinalaban ni Tita Jacinta, ngem nagaramidda iti maikaniwas, isu nga addada ita iti selda. Inawagam kadin ti maysa a kaduata idiay grocery? Wen, imbilinko nga umay ditoy, ta alaenna ti tulbek. Mandaram nga ibunagna ti dadduma nga stocks idiay, ta ipanawda. Ta apay, pangipananna? Amangan ngamin no aggunay dagiti mangtultulong kadagiti ubbing. Ket saandatan a palubosan nga agpayso a kas iti kuna ni Adela. Ay, pangipananna ngay ngata? Dayta ita ti parikut. Pangipananna ngay nga agpayso? Ibagam nga uray idiay balayna lattan. Amangan no ilemmengna ti dadduma. Saan a balin nga adda ipuslitna, ngem tay awan ti magimulanta. Ala, ta dayta ti ibagak inton umay ditoy. Kayatyo kadi ta intayo manen agpasiar idiay musoleo, Lola? Ania a musoleo? Idiay ngay nagkikitaantayo idiay sementerio, Lola? Adda aya met, awan malagipko. balayyo. Jay ngay inawaganyo iti napintas a bassit a balay? Ha? Ay, napintas nga agpayso dayjay a bassit a balay. Wen, intayo. Ipakadatayo ken ni Nana Flora, ta intayo manen, Lola. Amangan no kayatna met ti umay pumasiar idiay napintas a balay. Ha? Kayatna ngata met ti umay idiay napintas a balay, Lola? Dina pay met nakita daydiay napintas a balay. Sinalbag. Kinandaduan kano dagiti pannakabagi ti linteg ti grocery. Kasta met a saanta a mapalubosan a sumrek iti balay. Ha? Apay nga inaramidda dayta? Gapu iti testament nga inaramid ni Ma'am a kukua dagiti ubbing ti balay, grocery, ken dadduma pay a kinabaknangda. Pagawidantanto ngarud ngay. Sapay awan kuartata. Nabati ti koleksion idiay grocery, saanko a naala. Apay ngamin nga imbatim? Kasano ta itan? Kunak no makasublita a dagus. Adda met gayam ni Adela ditoy. Natiliwta ket ngarud. Kasano ngata a nakaruar daydiay a babai? Kunak ngamin nga inka kitaen. Nakitam koma no ania ti ar-aramidenna. Kunak no saan a makaruar ti danga. Ipakadata ken ni Nana Flora, Manong, ta intayo agpasiar kada Lola idiay musoleo. Wen, ading, urayenta a rummuar iti siledna. Awan sa met trabahona ita, ta holiday. Naigagara ngata ti panagkikitatayo kada Lola iti musoleo, Manong? Nalabit. Isu nga uray agkabaw ni Lola, adda met diay kanito nga adda malagipna. Isu a kaykayatko, uray agkabaw. Uray siak, kaykayatko met. Isu nga idaddadangak iti digosna no saanna a kayat ti agdigos. Malammin kano ngamin. Madanonto met ti panawen a kasdiaytayo met. Malammin no saan a naipapudot ti idigosna. Ne, rimmuaren ni Nana Flora. Agturong iti kusina. Surotenta ta agpakadata. Adda met gayamen napudot a danum iti termos. Wen, Nana, indadangmi ken ni manongko. Mabalin kadi ti agpakada, Nana? Agpakada? Agawidkayo kadin? Diyo kadi kayat ti agyan kaniak? Saankami nga agawid, Nana. Mapankami koma agpasiar kada Lola idiay musoleo dagiti dadakkelmi. Sabagay, holiday ita. Awagak ni Arman ta mapantayo amin. Kayatko a makita ti ibagbagayo a musoleo. Mapantayo amin, Nana? Wen, balasangko. Masiguradok nga uray ni Armand, kayatna met ti umay. Makariknaak iti liday ditoy selda. Kastoy gayam ti rigat ti nakapupok. Uray siak ngarud. Imbag koma no awan daytoy rehas a nagbaetanta. Gapu iti tarigagayta a saanta a mapukawan, nakaaramidta la ket ngarud iti maikaniwas. Wen ngarud, ad-adda a naikulbota gapu iti dakes nga aramidta. Nakaaramidta iti kinadakes gapu iti kuarta. Agpayso tay kunada a ti kuarta ket kasapulan unay ti tao. Ngem no tagikuaem iti dakes a wagas, addanto madi nga ibungana. Wen sa, masapul a pagbannogan. Saan ket a gapu iti siniswitik a wagas. Ita, addata ditoy a kasla nakapupok a marabutit. Agur-urayta laeng iti umayda ited a makan. Kaanota ngata a makaruar ditoy? No mapaneknekan a nakabasolta, makulongta iti mano a tawen. Awan met ngarud kuarta a pagpiansata tapno saanta a nakakulong lattan ditoy. Hello, friend. Mapankami idiay sementeryo. Kayatmo kadi met ti umay? Okay. Awan trabahok ita. Sige. Sumurotak kadakayo. Urayendaka ngarud ditoy. Nakalagip ngamin dagiti ubbing. Umuna a date-tayo daytoy. Date? Idiay mausoleo? Tapno dimo met kuna nga idiay sementerio ti umuna a date-ta. Mapantayo iti park, kalpasan nga aggaputayo idiay. Diak ammo kenka. Iti mausoleo ti pangaw-awisak kenka. Park metten ti pangawisam kadakami. Ala, urayandak met dita. Intayo ngarud agpasiar ita. O sige. Bye. Urayentayo kano ni Armand. Kaduatayo a mapan idiay mausoleo ti dadakkelyo. Nabayagkayo kadin nga aggayyem ken ni Sir Armand, Nana? Nabayagen. Ngem, apay a sabali ti isemmo, Rocky? Nabayagkayo gayam. Ngem apay nga agpadakayo nga awan pay asawana? Dinak manrabaken, sika nga ubing. Apay koma no agpadakami nga awan pay asawana? Awan met imbagak, Nana. Ngem kayatmi ken ni Ana ti agbalin nga abay ken flower girl. Ring bearer koma, ngem dakkelak met gayam. Uy, dika agsasao iti kasta. Ha? Kababain. Saan a kababain, Nana. Saan a dakes no paypaysuenyo ti imbagak. Addatayo ditoy napintas a balay. Ditoy ti nakasarakak kadagiti nasingpet nga ubbing. Nana, kayatyo kadi met ti makasarak iti nasingpet a manugang? Adda met aya. Mayatka aya nga agbalin a manugangko? Unay-unay a, Nana. Armek ti anakyo tapno agbalintayo a naragsak a pamilia. Armem latta no kayatnaka. Nangngegyo, ubbing, pinalubosannak ni lolayo a mangarem ken ni nanayo. Saanmo ngarud a baybayagen. Masapul a kanayontayo nga agkukuyog no adda papanantayo. Sika, ni Flora, ken dagiti ubbing. Wen, Nana, matungpal dayta a kalikagumyo. Oy, apay a dakayon ti agtutulag? Paayem kadi ti kiddaw ni Mamam? Nabayagtan nga aggayyem. Ngem ita, kayatko a nalablabes pay ngem aggayyem ti relasionta. Isu a saanka koman nga agkedked. Ala, ubbing, inkayon agay-ayam, ta agsarsaritakami pay ken ni nanayo a Flora. Adda pagtulaganmi iti nalapat. Wen, sir, inkamin. Intan, Manong. Wen aya, umannugotkan iti kiddaw ni Mamam? Agbalintayo a maysa a pamilia. Dagiti ubbing ti kasla annaktan. Instant met daytan, pamilia a dagus. Awan met laeng ti pagturonganna no di kasta. Ania pay laeng ti kayatmo nga ammoen wenno panekneken? Please, Flora. Saanta koman a pabayagen pay. Apuradoka met, Arman. Nabiitmo pay nga imbaga ti panggepmo. Nataengantan a dua. Am-ammota metten ti tunggal maysa. Agduaduata kadi pay? Idi pay a napudno ti ayatko kenka, mabutengak laeng a mangibaga. Sige man laengen. Nabayag met nga inayatka. Ngem inurayka laeng met nga agarem. No kasta ngarud, isaganatan ti panagkallaysata. Nay, agkebkebinkayo metten. Dakayo kadin? Wen, Mama, agkallaysakamin iti mabiit. Mayat ngarud tay kunak a saantayon nga agsisina. Maysatayon a pamilia. Wen, Mama, ket ikarik a naragsaktayo amin, karaman dagiti dua nga ulila nga ubbing. Ay, nangngegyo, apok. Maysatayon a naragsak a pamilia. Wen, Lola. Sakbay nga agawidtayo, intayo koma kitaen dagiti dua a balud. Da Tita Jacinta ken ni Tata Jano. Manipud addata ditoy selda, awan pay immay nangsarungkar kadata. Agbabbabawiak ket ngarud iti naaramidanta a biddut. Uray siak, agbabawiak met. Kumustakayon, Jacinta? Jano. Kaduak dagiti ubbing. Kiniddaw ni Ana nga umaydakayo pasiaren. Dakayo kadi nga agpayso, Ana? Rocky, pakawanendak koma. Maikariyo kadi a saankayon nga agaramid iti dakes, tita? Wen, baro, naliday gayam ditoy uneg ti selda. Kuna ni Tata Arman, a no kano agbaliwkayon, ibabawimi ti darum. Rummuarkayon, nga mangabaruanankayo. Agpayso kadi, baro? Ikarik, agbalbaliwkamin. Agawidkami idiay lugarmi. Agyanan iti podermi dagiti ubbing. Ta agkallaysakami metten ken ni Armand. Kablaawankayo ngarud, kabsat. Sapay koma ta naragsak dagiti ubbing. Talaga a naragsak dagiti ubbing iti dennami. Saanmi ida a baybay-an. Ipaaymi ti umno kadakuada. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Ulila. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 5 40. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.